chaque parole buri jambo ryose nous va tous dans le cœur. rituja twese ku mutima kandi Ça a toujours quelque chose à nous dire. ryama rifise ikintu rishaka kutubwira. Et quand j'entends les frères lire la parole de igihe Dieu numva bene data basoma ijambo ry'Imana et écoute ce qu'ils disent, nkumviriza ibyo ça bavuga me fait penser. aho rengira icyumviro kimwe Si ati tous iyoba bose recevez la parole comme moi, bo kwakira ijambo uko ryakira iyo bagiye mu mutima kuko rinja mu mutima, buri murongo wose buri ryungane nous touche profondément. biradukora ko mu buryo budasanzwe kandi nous touche. biradukora ko bikadushika ko vuba tuzobona ikanguro ry'Imana mu mitima yacu Et parmi nous. kandi hagati muri twebwe. C'était ici alors que le frère Rousse aha parlait. rero niho mu gihe mwenda tarusi yavuga nibaza ko hari uyu munsi kuri jewe À chaque fois, buri gihe c'est une baume. uba ari umuti. Les paroles de Dieu peuvent être amajambo y'Imana rimwe na rimwe ashobora kuba akaze agumye, mais quand on ariko revient au fondement, igihe ugarutse ku et rufatiro au fond qu'on creuse, hanyuma ukimba ukaraba usangamwo urukundo ruhoraho rw'Imana. et si Dieu annonce, kandi iyo Imana ivuze dureté, mu buryo bugumye ikavuga iby'urubanza, turabona ko iyo tuje kuri yo tubona urukundo n'ubuntu bwayo, kandi byose bifise impamvu, bifise n'ico bisiguye. c'est-à-dire Bisigura nous amener ngo là bituzana aho Imana ishaka ko tuba kugira ngo tushobore gushikira intumbero. les malices de l'ennemi Ububi bw'umwansi buri mu kuba bujanye no kuba ibintu byose bivuye ku Mana ngo akeneye kubizika abikekeranye ko abyimbire bibemwo gukekeranya kugira ngo ukutizera kugira ngo kutizera bariko kwimbugwa. Iyo rero ashoboye kubikora un combat dans lequel il nous implique. tuba tushizwe mu ntambara iyo aba tukwegeyemo, kandi dushobora kubona mu buryo bwihuse yuko abantu ugasanga bashizwe mu kintu, bari mu kintu batategerezwa kuba arico barimwo gusa kubera yuko bateze amatwi umugwanizi. Rero umuntu yovuga ati Mais je l'ai jamais rencontré. ariko je ntitukira duhura n'umugwanizi. Birashoboka ko il a rencontré les gens sans que les gens les remarquent. yahuye abantu ntibabibona ko bahuye. Ça dépend de savoir. Bivana no kumenya ngo ninde avugana nande, ninde ariko aravuga igihe umuntu ariko aravuga, bijanye no kumenya ibintu n'ibyo. Rero tugiye kubona Que c'est yuko ni ububi bw'umwansi d'abord ubwa mbere de décrédibiliser, agatesha agaciro canke ntatume haba kwizera, agakubita ahantu abona ses intentions. yuko Ça vrai, ivyo umuntu wese en vouloir au diable pour cela. arabikora kuko ntidukeneye kubimuhora. Paul dit que nous avons discerné. Ariko Paulo avuga ngo twamaze kumenya imigabo yiwe, imigambi ya Satani, rero turazi uwo duhanganye nawe. Et ces pensées-là m'occupent depuis ce matin. Igicubiro rero kindimwo guhera kare, mugihe mwene data umwe yambwira ati umviriza, Il a été remis en question yakekeranije que le frère Branham ko aurait vraiment mwene confirmé. data Branham yoba yaremeje, Tu l'as dit. yarabyemeje nk'uko wabivuze, byari hafi kumera nk'uko. Et je pense à cela. Hanyuma niyumvira kuri ibyo, À cause de moi. si ku bwanje J'ai pas besoin de confirmation. sinkeneye Car cette confirmation ivyemeza, kuko ivyo vyemeza bisanzwe biri mu isi yose nk'igishinga naye kizima. Mais comme ça peut arriver rapidement, nk'uko bishobora gushika byihuse yuko umwansi exprime une phrase akavuga qui ijambo peut être ainsi exprimée. Mais est-ce que tu étais présent quand frère Branham l'a dit? Est-ce que ati nk'uko guti mbega wari warigiye muri data ya Branham yavuga ni wari uri mbega uko nyene ko bimeze, mbega kuriko bimeze. Hanyuma abo bantu
ont affaire à un conflit, à un combat intérieur. bagatangura kugwa intambara imbere muri bo ugasanga bashizwe mu bintu rero iyo batamenye ngo babone uburyo umwansi akoramwo satani aho rero bazogira ibibazo byinshi byo gusohoka muri ibyo ikintu kizwi neza mudakwiye gutakikiranya ko nta muntu azi bibiliya nk'umwansi w'Imana kandi nta muntu guhera kera yakoresheje ibyanditswe gusumba uko we yabikoresheje mu gihe yari yaje naye kuri Eva ntiyaje n'amajambo yiwe yafashe ijambo ry'Imana hanyuma abitembagariza hasi hanyuma arabitanga ariko bene data bakundwa sindi hano kugira ngo mvuge ibintu byanje bwite nimba nategerezwa kubikora nogumye mu rugo ariko igihe bijanye no kuba ari ibintu by'Imana aho rero ndabifata mu buryo bugororotse nkagoroka nkabigwanirira n'ibintu byose biri muri jewe murazi yuko Imana yatanze ubutumwa bwa nyuma hanyuma ubwo butumwa bwa nyuma butegerezwa kumenyekana mu ndimi mu mahanga yose igihe rero bijanye no kuba habaye ukwemeza mu gihe kiriya gihe igihe nagiye kugendera muri data Branham 62 murabizi yuko ico gihe j'ai apporté encore aujourd'hui avec moi l'édition, le magazine plein de lumière. Ndabona ikinyamakuru magazine ndabona n'umuco mwinshi ibyo bari ico bwiye ce journal à la première page. Iyo ntaye yanje yaratanzwe hanyuma abantu benshi guhera ico gihe bari kuba bafise igihe gihagije co kubaza mwene data Branham canke ibyabona byari ngaho kuri ivyo umuco waratanzwe hano ngiyi ifoto yanje ku rupapuro rwanje umwimenyerezo udasanzwe hanyuma ico kinyamakuru cyose kikavuga ibintu byose 33 abantu bose bari bababajwe no gukekeranya guke bari bafise amahirwe imyaka myinshi yo kugenda kubaza mwenda ta Branham wenyine ubwiwe kugira ngo bo ubwabo bemezwe iby'ukuri byo nahe ibyo nabidenye uko kuko nabivuze simvuga ibintu byanje uko bwite ariko abantu usanga bashizwe mu ntambara hanyuma ndiyumvira yuko birafise ikibanza hano byo gutanga amajambo mu Kenya yo gutomora ibintu hari ayandi majambo akoreshwa kuri ibyo bakavuga ngo ibi bimeze neza cyane ubwa mbere ngo inzu ngo mu rugo umuryango uwo mugabo ngo bikwiye ko ibyo biba biri muri gahunda rero ibyo n'umutima wanje wose 100% ndavuga ego na amene kuri ibyo ariko iyo turabye ko tubaye mu gihe c'ubuhanuzi hanyuma umwansi umugwanizi agatangura ngaho akubita ahababaza rero nashaka kuvuga ibintu bibiri ku bijanye n'umuryango kwa Mwenda Branham we nk'umuhanuzi w'Imana yategereje kuba mu kubabazwa mu bugingo umwana wiwe Billy se watabyemeye agira ubukwe hanyuma arasambura urugo arahukana ubwa kabiri arasubira ararongora ndazi umugore wowe wa mbere ndazi umugore we wa kabiri hanyuma uwo mwana wa Mwenda Branham wa Yozefu wowe yavuga ngo wowe Yozefu mwana wanje uzoba umuhanuzi w'umwami Imana ibishimirwe yuko Mwenda Branham ntiyabibayemwo ibyo igihe Yozefu nawe yahukana ibintu byinshi byarabaye
personne sur terre aurait pu s'imaginer. nta muntu n'umwe hano ku isi yari gushobora kwibaza ko ibyo bintu bishobora gushika. Les gens auraient pu venir avec droit. Abantu bari kuza nk'aho bafite uburenganzira bakadodora ku muryango w'umuhanuzi ati ariko umviriza, Comment est ta propre famille? mbega umuryango wawe umeze gute? Abafarisayo Ils ne sont pas encore tous morts. ntibapfuye bose, Il y en a qui vivent encore. hari abakibaho, ariko Que cela soit remarqué, biboneke ko que Joseph yozefu s'est réconcilié we avec sa femme. yasubiranye kumvikana n'umugore wiwe, uko ndabizi kugera ubu barabana. J'ai fait que mentionner cela. navuze ibyo gusa kugira ngo ndabereke Que l'ennemi yuko umwansi ne s'arrête pas. ntahagarara, arakubita agakubita Il peut. aho ashoboye, Mais quand les croyants ariko se frappent, igihe abizera nabo bakubita, aho rero ndababaza ikibazo, écoutez, alors ces croyants, none abo bizera bari muri ruhande? Ego, si iyo abizera nabo frappe, bakubita, alors je pose aho rero la deuxième ndabaza fois, ikibazo ku nshuro ya kabiri, bari ku ruhe ruhande? un homme umuntu qui est vraiment né de Dieu, by'ukuri yabyawe n'Imana, il ressent profondément ariyumvamwo mu bwina, akababarana mu mubabaro n'umubabaro wa bene data biwe na bene se na bashiki biwe, umubabaro n'ibibazo by'umwene data cyangwa umushiki wacu. et ton problème est kiba ari ikibazo cawe, aba ari umubabaro wawe. et là nous avons la aho parole. rero dufise ijambo Bénisse ngo hahigwa abababara kuko bazohumurizwa, Matayo 5:4. et alors que j'étais encore seul, mu gihe rero ari jenyine, plusieurs pensées me sont venues hari ibyumviro byinshi byanjemwo, hanyuma et je disais oh Seigneur, que navuze je ati puisse vraiment o revenir. mwami, ibyo bingarukemwo byihuse. umuntu avuze ati ndagukunda, bibe ari iby'ukuri, bibe ari iby'ukuri, bibe ari ibintu bihari iby'ukuri mu mutima wiwe no mu bugingo nk'uko byasutse mu kanwa kiwe. rero umuntu abwiye uwundi ati mwene data, Je te soutiens. ndagushigikiye, Que cela soit aussi ibyo ainsi. nabyo bibe bimeze uko nyene, Que Dieu Imana puisse compter sur nous et nous ishobore kutwitegako, kandi na bamwe twitege bamwe ku bandi, umwe ku bandi n'abandi kuri umwe, là pour soutenir. tukaba turi ngaho kugira ngo dushikiranire, hanyuma twese hamwe tube tugize ubwoko bwiwe, kuko byanditswe muri Bibiliya, ubumwe buva ku Mana, Une unité. ubumwe. ndibwira ko Imana izo bitanga ku bw'ubuntu, mwihangane ku bwo ibyo byatangajwe. Mbega ijambo ry'igitangaza twasomye, hahimbazwe izina ry'Umwami. Qui a reconnu Ninde yamenye inama yayo? et qui a été son conseil? Ninde yabaye umujyanama wayo? Aho turi muri Yesaya. Bien sûr, quand nibyo Deutéronome 30, mu gusoma byagezwe 30 naho hasomwe, j'ai dû penser, nategereje kwiyumvira ku buhanuzi bwanditse mu gusoma byagezwe, kandi munyemerere ndabasomere ibyo mu gusura byagezwe 4:27. vous dispersera par kandi Uhoraho azobasabagiriza mu mahanga, et vous ne resterez kandi muzosigara muri nkehwa des nations muri ayo mahanga, où l'Éternel iyo Uhoraho amènera. azoba yarabajanye. Là vous servirez des dieux muzohasabira imana zabajwe n'intoke z'abana et de la pierre b'abantu, intoke z'abantu mu biti no mu mabuye, zitaroha zibona canke ngo zomve canke ngo zirye canke ngo zimotegwe. C'est de là aussi que tu chercheras l'Éternel ton Dieu. ariko iyo nimwaharonderera Uhoraho Imana yanyu, mukamurondeza imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu bwose, au sein de ta détresse, toutes ces choses hagati mu mubabaro ibyo bintu byose au sein de ta détresse, alors byagushitseko, suite des temps tu retourneras à l'Éternel ton Dieu. amaherezo muzohindukirira Uhoraho Imana yanyu mu mwumvire. En allemand tu obéiras à ses ordres, à ses commandements, car l'Éternel ton Dieu est un Dieu de miséricorde. kuko Uhoraho Imana yanyu ari Imana y'inyembabazi, ntizobaheba détruira point. ntizobarandura. Ils n'étaient pas dans la possibilité d'obéir aux
ntibari bashoboye kumva amabwirizwa y'umwami ngo bayashyire mu bikorwa. Aha rero mu buryo bwa gihanuzi turashobora kubifata tukabigeranya n'ishengero, tubigeranije ibi n'ishengero ni iki gikurikira. Mbega iyi niyo nzira y'isezerano rishasha y'ishengero, mbega ryarasabagirijwe mu madini yose abaho munsi y'ijuru. Hanyuma Imana ikavuga ngo umunsi uzohindukira Uhoraho Imana yanyu mukumva mukazomuhindukira mukamwumvira, ko n'ubugingo bwawe n'umutima wawe wose uzogaruka uzohindukira ungarukeko. Niyumvira yuko ibi niyo nkuru yawe, niyo nkuru yanje, niyo nkuru yacu. Nk'uko Imana yari ifise ubwoko bwa Isirayeli nk'ihanga yagira inkuru y'agakiza, uko niko igira inkuru y'agakiza n'ubwoko bwayo mu mahanga yose no mu ndimi zose no mu bihugu. Byamagarirwa gusohoka bagakizwa mu mahanga yose. Imbere y'ibyo, mu gusura mu Byagezwe 4 umurongo w'icumi aravugwa, kandi ntimwibagire wa munsi mwari muhagaze imbere y'Uhoraho Imana yanyu kuri Horebu, igihe Uhoraho yambarira ati nkoraniriza abantu bacurire amajambo, bumvishe amajambo kugira ngo bige kunyubaha iminsi yose bazomara bakiriho mu isi, babyigishe n'abana babo. Namwe mukaza mugahagarara munsi ya wa musozi wari kuraka umuriro w'imbeya zishika mu ijoro, wubikije ku mwiza n'igicu c'igipfungu n'umuzimagiza. Uhoraho yavugiye muri uwo muriro ababarira, namwe mwumva ijwi rivuga, ariko ntimwabona ishusho yiwe mubona, ariko ntimwagira ishusho yiwe mubona, mwumvise ijwi gusa. Hano muri iyi mvugo nashaka kugaragaza ahantu havuga ngo nkoranirize abantu banje n'umurongo w'icumi n'uburyo butangaje, uburyo bw'uko isezerano rya kera n'isezerano rishasha birahuza, kandi Imana ijana inzira yayo yaciye kubw'ubwoko bwayo, kubw'umugambi wayo, kandi ibintu byose biba muri kahise y'agakiza biri muwo mugambi w'agakiza w'Imana. Kandi rero tugirirwa ubuntu bwo kuba muwo mugabane. Hano haravuga nk'uko twabyumvise mu gusoma mu Byagezwe 30 umurongo wa 2, gusoma mu Byagezwe 30 umurongo wa 2, mugahindukirira Uhoraho Imana yanyu mukamwumvira muri byose nk'uko mbibagira uyu munsi, mwe n'abana banyu mumwumvirishije imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu bwose. Uhoraho Imana yanyu azotuma muhindukira muve mu kinyago, abagirire ikigongwe, asubire kubakoraniriza hamwe abakuye mu mahanga yose aho azoba yarabasabagirije. Umurongo wa 4, kandi namba arabirukanywe bo muri mwebwe bazoba bari y'ijuru riherera. Uhoraho si mu rundi ruhande ku murongo wa 19, uyu munsi ntanze ijuru n'isi ko ibyabona bizobagiriza yuko mbeze ubushize imbere yawe n'ibindi. Dusomere mu Baroma 15 umurongo wa 30. Hano haravugwa,
Abaroma 15:13 Imana itanga ibyizigiro ibuduze umunezero wose n'amahoro biva ku kwizera kugira ngo murushirize kwizigira ibizoba mubihawe n'ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Hanyuma umurongo wa 16 ngo mbe umusuku wa Kristo Yesu ku banyamahanga mu kidagi ngo kubw'abanyamahanga sukurira ubutumwa bwiza bw'Imana nk'umuherezi kugira ngo abanyamahanga babe ikimazi gishimwa cejejwe gihimbara Imana cejejwe na Mpwemu Yera. Hano ngo ni igikorwa cy'ubutumwa bwiza akora mu buryo bw'igiherezi ubutumwa bwiza. Hano kuri jewe bijanye no kuba abizera baba ikimazi gishimwa n'Imana igihe bejejwe na Mpwemu Yera. Yesu Kristo nk'umwana w'Imana s'est livré lui-même à Dieu. Yihaye wenyene Imana n'ikimazi gihimbara Imana kimota cera kugira ngo ishengero ryamagure gusohoka, ishengero ryacunguwe riragarengaho ari ritunganye ryera. Ibyo rero ibyo jewe nawe dushobora gukora ntibigifise agaciro, ariko iby'Imana ishobora gukora muri twe kugira ngo tweze bice kuri Mpwemu wayo, ibyo bifise akamaro. Uko twigirira icizere mu kwizera izorema muri twebwe ibyo, kandi tuzoba ikimazi kizoba kihimbara twejejwe na Mpwemu Yera. Amen. Icyo nico cifuzo canje kandi iryo sengesho ryanje, ibi bibe impamvu, bibe n'intumbero, intego yo gutangazwa k'ubutumwa bw'Imana kwerezo cy'igihe cy'ubuntu. Ishengero rikwiriye rihimbara Imana, rishimisha Imana, ryera, ritunganye, ryizigirwa, rirongoregwe ku mukwe, atagasembwa, atamihanyari, ataco ryagirizwa, ryogejwe mu mazi y'ijambo, ryejejwe mu ijambo ry'ukuri. Kandi uko byanditswe hano ngo ryejejwe na Mpwemu Yera, ryejejwe na Mpwemu Yera mu ijambo ry'ukuri. Nashaka gusoma hano mu Baroma 15:30. Je vous exhorte, frères, par notre Seigneur nuko ndabinginga cyangwa ndabanura bene data kubw'Umwami wacu Yesu Kristo no kubw'urukundo ruva kuri Mpwemu, urukundo Mpwemu Yera Mpwemu arema, mugwanane nanje munsabire Imana, mugwanane nanje. Ce grand apôtre avec un ministère puissant divin, intumwa yabonye ubukozi bukomeye, abona amahirwe yo kubona inkingi y'umuriro, ayumva ijwi ryumvikana ry'Umwami, hanyuma akabona umuco. Ntiyaserutse yishigikiye yiyemeza ubwiwe, ariko kuko bivugwa mu Bikorino yaserutse ajugumira ahinda gacitse. Hano rero anasabye abizera, arababwira ngo ndabinginga cyangwa ngo ndabahanura bene data bw'Umwami wacu Yesu Kristo, en allemand avec empressement, ngo nkomeje ijambo mu Kidagi ngo nkomeje, nane nshaka kuvuga ibintu nk'ibyo nyene avec empressement. Donc pour vous exprimer nkomeje kugira ngo ndababwiye ko ari byibwira mu mutima wanje. Ndabasabye mwese bene data nabashiki banje, mugwanane nanje, mushigikire mu rukundo rw'Imana, ubwo Mpwemu Yera arimo muri twebwe twese, mu masengesho no mu kwinginga, kugira ngo ubukozi bw'Imana bukoreke, kandi ishengero ry'Imana nzima rishobore kugendererwa hamwe n'imigisha ya nyuma, ryakire imigisha ya nyuma ikomeye iyo Imana iyo yaramaze gutanga. Ariko kuri ibyo ubwo gushikira mu masengesho birakenewe, kandi iyo bene data
iyo ikorwa c'Imana kidashobora gutwarwa mu butumwa ngo gitangwe mu butumwa, ariko hari abantu badashobora nta muntu umwe adashoboye gusenga, umuntu wese arashobora gusenga. Hano rero Pawulo aravuga ngo ndabasabye, ndabahanuye gusa ariko ndabinginga nkomeje bene data ngo bisigura ngo intambara bene data yari ikomeye. Aho rero ni kwari kuganira byoroheje gusa, ariko byagenda bitumbere ikintu nyine kirabwa. Rero birakwiye yuko ibi bigwanishwa bikomeye by'ubushobozi by'Imana bikoreshwa hano. ngo ndabasabye, ndabinginga bene data biciye ku mwami wacu Yesu Kristo hamwe no kubw'urukundo ruva kuri mwemu w'Imana, ngo mugwanane nanje, munsabire Imana, munsengere. Ça, c'est peut-être le chemin. Kumbure iyi niyo nzira. Et on pourrait dire, twoshobora kuvuga muri Tata Frank, comment tu parles de tes propres ni gute choses? bari kuvuga ibintu byawe, Tu parles de tes propres affaires. uri ko uvuga ibintu byawe. Rero nimba ndabikoze rero bisigura ko na Pawulo yabikoze. Oya, ntitubijuju, twese duhagarara hamwe twese nk'umuntu umwe, atari mu rukundo twikorereye, ariko mu rukundo rw'Imana ubwo mwemu yera arema. Kandi ibyo mwemu yera arema nk'uko bihuje n'ijambo ry'Imana biba bivuye ku Mana. Si urukundo rutangura uyu munsi ngo ruce ruhera ejo, ni urukundo rutigeze rutangura kandi rutazigera ruhera. Kandi haranditse ngo ubuhanuzi buzohera, ubumenyi buzohera, byose bizohera, ariko urukundo ntiruzigera ruhera. Rero turashaka kwakira iryo jambo mu mitima yacu. Hariho irindi jambo mu Bikorinto gice ca 2 umurongo w'indwi, Abikorinto ba mbere 2 umurongo w'indwi, ariko tuvugishwa n'ubwenge bw'Imana bwari bwaragizwe ibanga. Ejo ku mugoroba navuze ibyo yuko ntitugira amanama ku Mana, ariko twigisha ibintu by'Imana. Rero hano haranditswe ngo tuvugishwa, mu Gifaransa ngo twigisha ubwenge bw'Imana bwari bwaragizwe ibanga, bwari bwaranyegejwe, ibyari binyegejwe Imana yarabihishuye. Pawulo arandika ngo niba ubutumwa bwiza butwikiriwe bwo twigisha, bisigura ngo bunyegeje, buhishijwe abahona. Uko niko bimeze, abahona uko niko bimeze. Niba ibintu byigishwa biciye guhishurwa k'ubuhanuzi, iyo bigumye binyegejwe, iyo bigumye bihishijwe, biba bifutswe, binyegejwe kubahona. Ariko abagenewe agakiza, abo bantu bazobeshurirwa. Haleluya, amen. Uko niko bimeze, uko niko byari bimeze kera, kandi n'uyu munsi niko bikimeze. Ntimwibaze ngo na gato mw'isi ngo hari ikintu kiba carahindutse. Ukutizera kera gwari kuhari nk'uko uyu munsi kuhari, n'ukwizera gwari nk'uko kwari gwari kera. Ku Mana nta kintu kimwe cyahindutse. N'uyu munsi turavuga ngo twigisha ubwenge bw'Imana bwagizwe ibanga, bwari bwaranyigishwa. Ariko Pawulo yarabuvuga ko na mwene Data Branamu niko nyine yabikoze. Natwe tuvuga umubibyi n'imbuto. Tuje mu Bikorinto ba 2:9 umurongo w'10. Abikorinto ba 2:9 umurongo w'10. Kandi iha umubivyi imbuto n'imitsima yo kurya, niyo izobaha
ibongeranirize imbuto zanyu zo kubiba kandi izogwiza imbuto zo kugoroka kwanyu. Amen. Twasomye muri Yakobo 3:18 ngo urubuto rwo kugororoka rubibwa mu mahoro n'abakurikirana amahoro, mu Kidagi ngo n'abarema amahoro. Hano naho twasomye ngo iha imbuto umubibyi, igaha n'imitsima yo kurya, namwe izobaha ibongerereze imbuto igwize n'imbuto zanyu zo kugururuka. Abikorino ba 2:9. Ninde yifuza ibyo? Ninde akurwa ko nibyo? Ninde yifuza ibyo? Bakundwa, mbega Imana yoba yarashikiriye imitima yacu n'ijambo ryayo? Mbega twaratahuye icyo bisigura? Mbega n'ingere ari by'amahirwe kuba Imana muri minsi ivuga ikatuvugisha mu mvugo yumvikana, atari mu byibazo mu bishanwa bya kidini, ariko mu ijambo ry'ukuri ry'Imana bigahabwa ubwoko bw'Imana mw'iyi minsi. Ntidukeneye kongera ko ku byavuzwe, nta n'ikintu dushaka gukurako. Mu Bikorino ba 2:13 haranditswe, Abikorino ba 2:13 bisigaye bene data muganuke mu Kidagi ngo mureke murongogwe mwemere gukosorwa, kugabishwa, mutungane rwose, mwemere guhanurwa, muhoze imitima, mubane amahoro, niho Imana nyene urukundo n'amahoro izobana namwe. Ça, ce sont des paroles véritables de Dieu. Aya n'amajambo nyakuri y'Imana. Mu Kidagi, un frère qui se laisse pas reprendre, mwene data atareka ngo akosogwe, agorogwe, ariko misi yose akaba yitwararitse ugushaka ukwihanikiriza abandi. Nawe nyine ubwiwe naratahura yuko handitse yuko si umwene data azigisha uyundi, ariko yuko bose bazoba abigishijwe n'Imana. Ndababwira rero uyu munsi, iyo umwene data wese avait retransmis la parole de Dieu, iyo yari yatanze ijambo nk'uko Imana yarishuye, adashizemwo ibyo yasobanuye cyangwa ngo abikuremwo uko byari bitumbereye, uyu munsi ubaye hari ishengero ry'igitangaza bigaragara ko riri mu bumwe musi y'umutwe, ariko ritegerezwa guca mw'ibyo bihuhusi, mw'iyo miyaga. Mu gihe korari yaririmba, niyumvira ku byo umwami wacu yavuze kiriya gihe kera mu mugani yo muri Matayo 7:24 ngo uwatse inzu yiwe ku gitandara, hama n'ubundi nawe yubaka ku musenyi. Imiyaga byarahushe, imiyaga yarahushe, isegenya biraza bikubita inzu, iragwa, kandi kugwa kwayo kuba gukomeye, ariko iyindi yo ntiyaguye. Si inzu yarirabwa ku byagaragara, ariko harabwa igitandara yubatse ko nibyo byakora itandukaniro, kandi iyo urutandara ni uguhishurwa kwa Yesu Kristo. Nimba rero kubw'ubuntu bw'Imana twarubatse inzu yacu yo mu buryo bw'imwemo, tukubaka kubwo rutandara rwo mu buryo bw'imwemo, aho rero n'umugwanizi n'ibigwanishwa bye byose atwiteko. Umwami aravuga ngo imiryango y'ikuzimu nizo bashobora. Haleluya, amen. Ibyo turabyizera n'imitima yacu yose kubw'ubuntu bw'Imana yacu. Ibyo bizoba, kandi kubw'ubuntu bw'Imana tuzobaho, tuzoguma duhagaze imbere y'Imana yacu. Hanyuma muri Filipi igice cya 4 duhereye ku murongo wa 6 haranditse, abi Filipi 4 ku murongo wa 6: Ne vous inquiétez de rien. Ntimugire icyo mwiganyira, ariko muri byose ibyo mugomba bimenyeshwe Imana mu gusenga
no supplication mu avec kwinginga des actions de grâce. bifatanije no gukenguruka. Et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera maze amahoro y'Imana arota uko yomenywa n'umuntu wese azoshiramira imitima yanyu n'ibyumviro byanyu muri Kristo Yesu n'ibyumviro byanyu byose. Ngo ibisigaye bene data, iby'ukuri byose, ibyo kubahwa byose, ibigororotse byose, ibitanduye byose, iby'igikundiro byose, ibishimwa byose, nihaba hari ingeso nziza, nihaba hari ibyo gushimwa, aba ari ibyo mwiyumvira, iri jambo naryo turagomba kuryakira mu mitima yacu. Mu masengesho no mu kwinginga no gushima birimwo dushobore kozana imitwaro yacu yose turi imbere y'Imana. Buri gihe igihe havugwa ibi ko igihe kigenda ku iherezo ryacu, kandi natwe turacafise abanyamuryango, abantu dufise umuryango dufise ku mitima yacu, umuryango n'ibindi byose. Aho rero imbere muri twebwe turahungabana. Hano rero tureretswe inzira atari mu guhagarika umutima canke na gato mu mpari, ariko nk'uko byanditswe hano ngo mu bintu byose bimenyeshe Imana mu gusenga no mu kwinginga bifatanije no gukenguruka. Rimwe rimwe nakunze gutangara imbere y'uko menyeshwa ibyo nkeneye, nkabwira abantu ibiri ku mutima. Rero nafashe ingingo ko ibintu gusa Imana ishobora guhindura ari byo ngomba gusa kuzana imbere y'Imana, ko niyo ishobora guhindura ibintu. Kandi mu gihe umukundwa mwendata mukundwa yari yanyandikiye agakete keza kubugwaneza hagati mu tuzitizo, agakete keza, yarambwira ku iherezo ngo ndindiriye inyishu yawe idatevye. Murazi ibyo nakoze? Wari uwo mwanya aho byabaye bitomoye kuri jewe, byumvikana ko nta muntu n'umwe zosubira kuvugana nawe ibintu Imana ariyo nyine ishobora guhindura. uzubwira Imana yawe gusa. Amen. Urakoze. Ndafata telefoni, ndahamagara uwo mwene data, ndamubwira ati hano amwe ni telefone ashaka guha inyishu yanje, bisigura niyikurikira ko nazokwishura ikete ryawe. Murashobora kwibaza ibintu byagenze uko. Rero niko bikwiye kumera no muri kazoza. Nta muntu n'umwe azotabagwa, nta muntu n'umwe mu kubwira ibintu umuntu nawe nyine adashobora guhindura. Ugutabagwa kwacu biva ku Mana yaremye ijuru n'isi. Uko rero dushira ibyizigiro byacu gusa kandi mu buryo bwuzuye mu Mwami. Ariko uko Pawulo abivuga hano, yahindukiriye bene data arababwira ngo munsengere, mungwanirire. Twabisomye mu Baroma 15:30. Atari inama, atari kuganira, atari ibiganiro bindi, ariko ibifise agaciro imbere y'Imana, ibishobora gushika intebe yayo, bisigura ngo n'amasengesho ava mu bwina bw'umutima, ahantu biba bijanye no kuba ari ibintu biraba igikorwa c'Imana, aho izokwishura kandi izotanga umugisha wayo. Mu Bikolosayi igice ca mbere ndasoma
murongo w'umunani, kandi niwe yatumenyesheje urukundo rwanyu muhabwa na mwemu, yatumenyesheje urukundo rwanyu muhabwa na mwemu, urukundo mwemu aba aremera. Sishaka kubandanya gusoma hano. Pawulo avuga, yumvise havugwa urukundo ruremwa no namwe mu w'Imana mu mitima y'abizera. Mbega uyu munsi dushaka gushika he hamwe n'uyu mutwe? Dutegerezwa kumenya itandukaniro hagati ibyo abantu bita ko ari nk'urukundo, ibyo abantu bita ko ngo nibyo kuvuga bwa kabiri, ibyo abantu bita ngo mu mubatizo wa mwemu yera, hamwe n'ibihari kuri ibyo, hamwe n'ibindi ibyo by'ukuri Imana itubwira by'ukuri mu ijambo ryayo. None bimariye iki? Iyo mvuga urukundo, nkavuga urukundo rukaba ari urukundo ubwo ntwaye mu mufuko w'ikoti yanjye, hanyuma nkarukoresha iyo ndabikeneye cyangwa ntabikeneye. Oya, urukundo ruva ku Mana ntawe rukumira. Urukundo ruva ku Mana rwagaragariye ku musaraba b'ikigorogota, mu kigongwe, mu kwiyuzuza no mu gucungurwa. Umuntu afise urukundo rw'Imana ategereza kugaragaza ibyo byamwe, kandi utabishuye ingene yitwara, atabigaragaje mu ngene yitwara, ntaba arafiragira urwo rukundo ruremwe namwe mu w'Imana, kubera yuko nawe ubwiwe ntarabibamwo. Donc pas seulement prétendre quelque chose. Rero si kwifata ikintu runaka, yifata ko ari ikintu yarose ari ikintu afise, ariko by'ukuri iby'Imana yavuze mu ijambo ryayo ni kuvuga by'ukuri twari dufise urukundo rushushwa na mwemu, ruremwe na mwemu. Ibyo bigize igice gikomeye cyo kwizera kwacu. Bakundwa, uyu munsi niba uyu munsi twifata ko cyane tukibaza ko Imana ishaka kubwira abandi bantu ibyo nitwo turumva ntibiraba twebwe bituraba, niba twiyumvira nk'uko nta n'impamvu tubona impamvu yo kumviriza ubwo butumwa. Ubwo rero ariko nimba tukeza kuba tuzi neza twumva yuko ibyo bibaye byumvikana yuko Imana muri no minsi ni twebwe, ni ubwoko bwayo bwari buhari igihe byigishwa canke abazumviriza mu nyuma, abazumviriza ubutumwa igihe ko Imana mw'iyi minsi ivugana natwe. Iyo tuzi ibyo rero tureke tubyakire mu mitima yacu ibyo ishaka kutubwira, kandi uko niko biri. Nk'uko turi turashaka kuza mu masengesho imbere yayo, tuvuge tuti Mwami, sindaba ico nategerezwa kuba, ariko kuko mu ijambo ryatangujwe mu gusoma mu byageze ngo twabyumvise muri ico gihe ngo nzobakoranya mu mahanga yose, ngo nzokeba imitima yanyu, ngo muzogenda muvyo nashinze, kandi muzotega amatwi amabwirizo yanje. Nyimba arico gihe rece kuri ibyo, muri ico Imana ubu mu mahanga yose, mu ndimi zose no mu bihugu byose ahamagara ishengero mugeni gusohoka ry'Umwami. Igihe rero kibe gihari, igihe cyo gukebwa mu buryo bw'imwemu. Ndizere ko atamuntu n'umwe atawuriza ibintu nabi. Murabizi ko kuri Yosuwa, imbere y'uko binjira mu gihugu c'isezerano, mu buryo bushasha harabayeho gukebwa, kuko abo bose bari barabyariwe mu rugendo, babwiye badakebwe. None byari bibamariye kugira amasezerano yose akomeye n'igihugu cyose cyiza cya Kanani, nimba bari bagumye arabadakebwe. Kuri ibyo bakaba bahagaze inyuma y'isanduku y'isezerano y'Imana. Aho rero hateza kuba gukebwa. Rero Mana bari bagiye Gilgali
bananirwa kuja imbere mu kwizera puisse plaire au Seigneur, bihimbare umwami d'émettre dans nos cœurs une ngo circoncision ashire mu mitima yacu par ubukebwa l'épée tranchante de biciye sa ku parole. nkota ikarishe y'ijambo ryayo ibintu byose bikatakatwe bidafise ikibanza mu buzima bwacu bidahuje n'ijambo ry'Imana dushobora kumenya yuko umwambiro muke uvyimvya umutima wose umuntu mu myaka ya kera yabyiweje ingene abamama bagafata uwo mwambiro hanyuma bakawubumba neza kugira ngo munyuma bize kubyimba bikuru turashobora gufata tukafata umutsima wabyimbye tukawubumbabumba oya nituwusohore birakwiye ko haboneka umutsima mushasha abantu benshi bafashe ibintu byinshi mu biganza byabo baracumba barabyimbya babigaragaza nk'aho mwanitse kwigisha ubwoko bw'Imana umwambaro wa kera wose ukwiye gusohoka hakaza umutsima mushasha kubw'ubuntu bw'Imana kugira ngo haboneke gutera imbere hanyuma tubone ibintu bya nyuma ibyo turindiriye n'imitima yacu ibyo yasezeranije twemejwe tugire uburenganzira bwo kwizera ibyo Imana ihimbaza kuko ijambo ryayo ry'igiciro iryo twumvirije mino weekend ibyo byari bifite ibintu byinshi bimbwiye ndizigira ko ibyo bizobana natwe twese nk'uko hano abwirwa ubutumwa kandi ko ijambo ry'Imana rizogaruka gusa ariko rizokura ico ryarungikiwe ibyo Imana yarabisezeranije nico gituma ntidukeneye no gusengera ibyo kuko umwami yaravuze ngo yaravuze mu budahangarwa bwiza bwe bwinshi yaravuze ngo ijambo ryavuye mu kanwa kanje ntirizongaruka ko ridakoze ritakoze ico nashatse haleluya rigakora ibintu ibyo narirungikiye ibyo narikoreye Imana yagaragara mu ijambo ryayo kandi n'ijambo ryayo mw'ino minsi rikora ibyo riba ryararungikiwe turashaka nk'ikintu ca mbere kureka tukazanwa tugahuza n'ijambo ryayo kugira ngo rishobore kurema muri twebwe ibintu ryarungikiwe himbazwe izina ryiwe ryera amen.